kad vratim se na staro i samog sebe pitam da li morao sam sve čak i ulicom da skitam. Svi išli ste u školu, ja sam bežao od nje, sve sam kontra radio, greške pravio, zar ne je? Bilo je teško, nisam mogao da biram, znaš kako je kada te vrac imaš se za svaki dinar. Živiš u bedi, brate, nivo ispod socijale, pa praviš sranja da bi uzeo te sitne pare.